Balade de la demoiselle chauve. Sachez que j'ai baisé sa chevelure un soir, préludant aux douceurs d'une nuit tarifée. Pareil au rayon d'or d'un vivant ostensoir, elle encadrait si bien sa tête décoiffée qu'elle a ravi mes yeux. Ô blonde iboriffée, que j'appelais alors la belle au bois dormant. Mais depuis, jamais plus je ne fus son amant. Elle n'était, hélas, cette auréole fauve qu'un simulacre vain, un trompeur ornement. Laissez dormir en paix, la demoiselle chauve. Au banquet de l'amour, allez donc vous asseoir, naïf passant qu'appelle une voix étouffée. Croyez donc aux cheveux qu'on déroule au boudoir. Le démon du désir, nocturne coryphée, guette avec des parfums votre tête échauffée. La charmeuse se frise avec acharnement, croyant qu'on peut user du fer impunément. Elle entasse à plaisir verveine, iris, guimauve, jusqu'au jour où son crâne est nu complètement. Laissez dormir en paix, la demoiselle chauve. Chauve à 20 ans. J'ai fui sans avoir dit bonsoir, emportant avec moi les nattes de la fée. Et depuis, sa beauté n'a plus de repoussoir. J'ai suspendu chez moi ce curieux trophée, muni d'une étiquette avec soin paraffé. Ô femme, ta toison n'est plus qu'un document que je vais contempler philosophiquement. Malheur à qui n'a plus l'illusion qui sauve, et devant des cheveux fait encore un serment. Laissez dormir en paix, la demoiselle chauve. Prince, chez qui j'ai vu tout un assortiment de cheveux féminins rangés artistement, si vous aimez toujours, et d'alcôve en alcôve, si vous fauchez encore la moisson de l'amant, laissez dormir en paix la demoiselle chauve.